lo ani atuk zing var triana zabang aron har hlol chuan dar khopa lo la thurun mai chu makti zetin aron thlek vuta chuta engsoi talem lo chuan aron pan ta vuta heti an hanin mel ren ron lai hian zoi zetin an han ti ti sap sapa heti anni pahni anin biak reng lai hian lalfanula amu hil ter ve na sa hlea pangka pala aron har ve le hlol boka hemi hnu hian pangka pahi a that le that lo thu te an zo zui ta thuai thuaya pangka pachun a that to thu te lo soin aron ki tawan maya heti ani alo har riau tamai hi dar khupale zabang ate loma chuan atla zui thuai maya dar khupale zabang ate hian pangka pahi adam kho chu zo lo an hlau hlea hei hi achan thatak a om chu thusan an khu angei a hroi thlen lo hi dar khupa hlo ber hi ani to a hei wang hian pangka patan hian engpo huamin dar khupa hian a bei tak meu meu to a tuna china hi chuan tu ma hi hliam tok om to lova chet lak po adu hle to a ma se an ma hian engemaw tak sutlang hau tak zet tur chu an tok le dom nia hriat na hi dar khupa hian anei tlata hei hi athil du an chuina kong hian a kok zon tlatin a hria ani an be sei aya lo har ma pangka pachuan zanlama an va hrit hem min te chu aron ei thei ngal maya heti a hanin hrai pur le deuh hnu phei hi chuan lalfanu le molkil po hi a kom zui le thei tamaya heti anni pathum anin kom lai hian dar khupa le zabang ate po kun khan zetin an lo ti ti ve meka dar khupa hian serkal dan hian arleng ho puk an kallaya an ramwa na lungmun kha akok nia a hriat thu te kamuna khan arleng nam tu te amo chu anin khur ruwa a hriat thu le chulai ngei chu an thil du om na hi ani to a hriat thu te a soita a chuta meu zong zabang a makti chu ameng phok na sata hlea khatlang lian em mai lungli ra khat khan an tan poimo na anei ruang ti ngai na a hriat lo na hian zabang a hi atibuai chheder hi ani to bera hemi pialama la an ma an sat ko vek to a ngai na mai kha alo la tok lo top ti la dar khupa ka ngei atang hian a hretlat to a he hun hau tak zet mai an paltlang le tura hian engbuai na nge an to le don ti la zabang a hian a ngai to thiam to ho lo ani dar khupa chuan lalfanu ron har ve le hlol chu a han enzowa chuta a chhak maya thumu molkil palamu hi lai chu a han thlek le zowa hemi hnu hian pangka pachu biain anni panhi an himta hi kan chet lak rualna ai tura kangaye anu le pa te hi han zon mu sak le ilangin chumi hnulama zong anni le keini hi inpo lua angai to om love a han ti supa chuti angai dan aron soi lai chu lalfanu chuan amit meng nal farhan chuan alo en le khiau to a ma se dar khupa hian a en ve dona a hriat lek chuan lalfanu hi a hoisan rang thei hle a heti la hian dar khupa ero in atong kama ani lalfanu hi anu le pa te hne na anu chi adu thu soima se lalfanu rim tuina hian dar khupa hi azem ril kher mai dar khupa hian lalfanu du om top khok pangpar engemaw tak rim nam chek mai hi a thlalhel tak zet to a heti la hian ani lalfanu la hian a en ngoi reng ani ti hi a hei der silo hei wang tak te hian an tong koi khat po in shalo te in kar hi thuk taka ain po tlat to a hei ero lu sei pasal tharum ra zet dar khupa hian buai phanan man atum ho lo thunga ma se hetlei rorim tui chek mai le an hnam lu sei pasal tha ten la si tia an lo soi thin ta mel thatna le du om na ai po a du om ni maya a hriat hian a chel a ziat ril hle ti hi a in hredai to a hei hi arleng hnam te pu ka din hmun sang taka chan lai dai to a in tan kha ani nge renga heng zong zong hi a kalkam tu atana man hi arem lo ti ero aril ruwa a in hril non mol mola heti angai tu ran reng lai hian pangka pachuan lalfanu chuan ama dar khupa chu a hriat to thu te molkil ngei po chuan a hriat thu an soi ti te chu aron soi le ta sapa heti la hian dar khupa ero in khodang hoi hlek lovin an rala tlang lian tak tak te chu a thlir wang renga an du an lak theina turatan mor an bok dan tur mol hi alung kham to wangin engkim hi atan chuan mai nei lo angai tak zet to ani khu a han tlai lam le hreta
heti an chu hun tur aron hnai le lai hi an dar khu pachuan pangka pachu biin ei tur kan nei ang te kha lalfanu hi ei turin hril to khai kha molkil po kha apum ruak tur ven angaya anni pahni le nang hi in chau zur lo nan in pum hi aruak lo phot angaye ahan tia pangka pachuan lalfanu le molkil te chu han bezui sapa hemi nu hian an sare phem hin la nei ang te chu an thei anga tam ei turin ahan hril ta a heti anni pathum anin hrai pur ram lai hian dar khu pachuan zabanga chu alo ti puile sapa heta an soidun dana hi chuan lalmukin dong le amul kil te hi roi chu phot an du ve a heti an ral rel dan an soi fel nu hian pangka pachu zabanga chuan a han be ve le sapa lalfanu hne na hian anu le pa te an khung bo na om puk chu a hria em ti te chu zo to khai an tan hun kan nga lo hle ti hi hril tabok langin kan heti lai hian apa lalmukin dong hi tongkam ni khata kan biak po angai ome a han ti sapa pangka pachuan lalfanu chu a han bezui sapa ma se lalfanu in aron chan ma hian lalmul kil zok hian aron chang ta a chuta mol kil pa in a soidan chuan tuna an omna tlang chunglama an puk atanga kal hian tlang pang le lam hi an lalpa an khung na chu nia a hriat thu te chuta chun mol kil dang te le lalnu te po kha an nia a hriat thu a soi ti te chu aron soi ta a heta me hi chun dar khu pachu ngai tu muk nei takin akun tanghuta tuna hian helai tlang kher hi chu zashe ka koi te khan an laron thut chil tlat nia a hriat awangin an tan chet lak angai pha don ti hi a hei to hu lo hei wang hian helai tlang hi chu chua san adua ma se thil dana wang hian tlang hi chua san thei ani le tak lo awangin zabanga tangdeu sha lai po chu thudang hanlak pui dan tur a hai cham ta le a ma se mishing in ring tok tak na dar khu paron hoi chuak le hian pangka pale zabanga te chu aron thlek le vuta kan ma alum to kan ti tur hi zong len lo mi ani lo ve hei me che om ne ma pot le rol mai alani hi kan thria ani ba ka mol ki la tarlam pan to thapui oi lam ani ti la kan hmu reng hi mo pangka pala achak chuak vele meka ani hian ma hroi sela abula hian lalfanu le mol kil te hi kalte se ati nuwa anni pani chu nung dola an kaldon thu aron seita a heti an chu la hian kulpui lam atanga ron le tur zashe ka koi te chu an lo dang don ani bera anni ho chuan an ho tu pa le ral bunga te thi thu la hi an hriat to don awangin tuna hian an buai phili hi an kol hle tong ti po hriat sa ani khu athim phui mup to lai chuan dar khu pachuan an hnunoya sarep lom ang te chu a han thial chapa heti lai hian zabanga point an hun lo thleng tur ngai turan ran chung chuan a hmom ve mal rang boka reilewa an pum tram hnem zual pui khop chu an han ei shrama hemi hnu hian an ral relok angin pangka pachu ma an hroi tir ta a pangka pahi arleng lalmol ki le lalfanu te hian an soma an hnung le an sir vela dar khu pate chuan thalnen an veng zui ta ani leng len hun pel to om vela azan masa a anin be vakna pu kha an han thlenga hetia thom ngai chang taka puk an kalpel don lai hian puk tual vela hian mei pui chemin zashe ka le ral bunga koi te chu an veiton zo ranga ma se pangka pahian aram chin hriat na hi a hmang tangkai hlea hi wang hian puk zau zet chu chualam atangin an hel thei tamaya chuti an hel fel hnu chuan pangka pachuan chakzo ka kal angai thu choin lalfanu le mol kil te chu a han tur deuh sapa heta tang hi chuan an ni pahnih point ha po soilovin an thatop tak mevin puk omna lai vel chu an kalsan thuaya ma se pen zali om vela thuya tlang chhip hela ngopui hnuai tlang panga an kal lai chuan arleng hnam lalpa mol kil dar thoi thuak chuan thalfang aron ving ta zok maya chu vele dar khu pachu an hnunga tak chuan aron ding ta sia keima dar kolakal kham ngam chu lo nai ta cheu le atrulta ka le chemsen kan len anga atrulta ka le kanin lepral rai mayang chu tin a phun thum ta cher maya heti la hian zabanga point asira aron thlok ngal thuaya heti anni pani anron tlak lu la hian pangka papo achak thei ang bera kal turin dar khu pahian a hril thuai boka
Mase lalfanu chuan dar khupa chu thimjinga chuan amel khiu maya ani hian dar khupa hi fim kur hle tura cha adu ve nge ni a onal le nu zet mai chu zoi saparon chu in engthu ema chu aron soi ta sap maya chu vele dar khupa chuan pangka pa chu a han nor le zowa me che thu zong fin na le him na ngai ani love rang takin malam so pan thuai ulangin zabanga hian aron thlen hun che chuan keipo karon lang nai ti lo hriang che a han ti le sapa chu vele pangka pa chuan lalfanu le mulkil te chu a han ko thuaya hemi nu hian anni pathum hi chak thei ang berin an kal liam zuita ani dar khupa chuan an ma atlang pang o zal rui noya thingchiak troi zet te chu a bel kol zau maya heti lai hian zabanga poin akal mek na atanga pen som vela naya aveilam tlang pang chaklama aron thlop zar boka mase thui tak kal ngai lovin ral ho te chuan thom an ron nei tangeya hetaron tlan te hi mi paruk vel an nia an lana wangin dar khupa le zabanga te hi an fim khur ta hle maya reilawa dar khupa thalfang chu han ving chuak zoka hetia pen somli om vel le ka hnai atanga dar khupan athalfang a han ka chu rol hian ral ron tlan mek te zinga pakhat chu rak that chungin tlang pang oi thla chuan alumri thlata san maya heti lai hian zabanga poin pakhat chu akap vu ve nge ti hriat takin thimzinga tre thom aron chuak leya hemi nu hian an hmalama tang chuan thalfang aron thlok ving ta zok maya mase dar khupa chuan hniam taka kun angai thu soin zabanga chu an chet dan tur a hril man hlau maya heta an kun hniam hle ta ka hi chuan an chunglama chuan thalfang te chu aron thlok liam ta zok maya heti an ron ka ron hle to lai hian dar khupa chuan thal a chu du ta ho lova ani ang che hian zabanga po angoi zui ta mi maya heta che hian arleng pasal tharong ra zet te chuan an tomna lai chu an ron nai ta hleya chuta che chun dar khupa chuan athal fang bom chu malama sonin voi khat aka zok nuwa athal fang dang te chu rang zetin a phoi zui tamol mol maya hetia jing thei ang berle rang tak maya thal fang aka chu zui mol lai hian zabanga point a thei anga rangin aloka ve mola heti an du tok maya ranga thal an ka chu mol lai hian an om hun chu an son pa zeu rang boka chuta mel jong patling na tur tre thom le in ro sa thom aring ta hlea heti arleng nam pasal tha te an rak ruai lai hian dar khupa le zabanga te ero in ngoi mi in an lakap zui mol ranga ma se heti an ka reng hi zongin thalfang kalna lai hi an ron chui fu theye ti ril rupuin dar khupa chu a han chol thuta chuti lai chun zabanga poin dar khupa chu ngai chang takin athal thla chu a chol ve tangala dar khupa chun ammalama thom re dak to chu niam taka kun chungin angai chang run maya heti lai hian zabanga point rem hre takin sirlama aron ve phei vele mek boka mase dar khupa hian ral omna lai hi angai tu sul ve ta hlek nge ni zabanga ron tol pheina lama chuan thingna cha su thom a hreta thuta chu vele amilulak chem chu ziau thot khoparangin an phoi dokta zok maya heti amilulak chem a phoi rual hian zabanga ron tol phei mek na lama chuan azuang phei ngal thuaka heta chi hian zabanga le mi pakhat lawin noi zui mol lai hi awa muta a chu vele lusei pasal tha cheta chele tia zabanga fui le anuai maya thom ron omle phutna lama zon thlak chu dar khupa chuan a rual ta a hetia pakhat ron tol chole mek azuk zuan fu chatlai hian zabanga le atumpui pa te po anin ro sana sa hlea mase pakhat le pakhat ti ni om fashana sulpui an nei ve to na hian in ngai sakna hun a pe zui to tlatlo abul vela thingna dar ur khop chuan arleng pasal tha arong am chawlang ru chu a han nor thlata fura heti anor tol laklo to awang hian hepa hian dar khupalaka hian amilulak chen chu aron mathe man tamang leklo maya heti ache boy tan mek aurora thlak zethi dar khupala in angai poimo lo leya heti khopa anor tol to awang hian achan hi athazo ke ti tur ani to renga mase chu pa tol ta zel chuan athlang maya thingzung thlar ding thuak chu abe chan ta zawa heta china hi chuan hepa hian tranmun aron siam ve theita a
se lu sei tlangwal thapui khau zet le aril ruhoi sen zet hi arleng pasal tha hian a khan zui ta lo rio maya a che dan lo zeta wang hian arleng nam pasal tha hian a in phen na thing zung ding chuak mai ron vai khok hlok tu lu sei pasal tha hi a petek son sam rang thei don lo ti ain theta thuaya heti achana chaw le ta tho don ti a hriata ka hi chuan tum khat chu a han zuang son le shama ma se heta azuan son lai tak hian dar ko la hian arin lo na lama in phen tuma a person na a veilama chuan aron zuan chil tatlap maya heta amilulak chem aron chhip thlak nek la hian he pana tur hi arak chuai ngal roya hemi nu hian adul chet vek to kara akachung banuang chunga athlang lama awa thlak lai hian dar ko pachuan sang zeta azuan nuwa aron tum tangeng maya heta me hi zong he arleng nam pasal tha hi atre zui talo leya heti atluk zal reng to la hian dar ko palain atukhuma aron sa zui le tangek maya hemi nu hian dar ko pahi chaklama atlan chole thuaya ma se zabanga te pani lawin noina a han khen mo hi chuan zabanga chuan thohuam huam chungin alo ngak ve ran to a heti an that fai vek ne an hriat nu hian pangka pate pathum lian na lam kha an han chui le a heti an liam lai hian chuang dangin an hnuai mai a hian an ron ve le meka ma se heng ho te hi chuan an thom re zui dai awang hian an ron chui zon tamai lova hei wang hian dar ko pale zabanga te hi him takin an tol pil theita ani dar ko pale zabanga te chuan pangka pate pathum chu an phatamai lova heti an kal chak deuta ani ti an hriata ka hi chuan an ngai po a tha deuh huaya heti lai hian khothim rui to hnuaya an thlang lama chuan mei chernen arleng nam pasal tha tela an ron hnai to viu maya anni ho hi mi somni do nia an hriata wangin dar ko pale zabanga te hian an tan an hlo hle donin an hria ma se tuna hian an jinga mi then khat te chuan an kullama khan an tana ra hlo takte kha an veng veang ti ero an rin dan ania he wang hian heti an buai lai hian an ma hun hi sutven an tum viawani dar ko pachuan an tlan lu le na tlang pangruam deuh duk chu a han thlek zawa heti lai hian zabanga point an bul mai aron zuan zau pa in chulai hun tlang pang niam deuh duk lai chu aron pan ve thuaya heti an tana tomna hun rem deuh an tlan thlen ve le hian arleng nam pasal tharong ra tak te po aw ruai chungin an ron thleng chu ani tamaya anni ho hi palian tak pakhat hian aron ho nge a ma se ruam an ron hnuphak ve chi tia chuan inturual zetin an ding ngal thapa anni ho hi an ho tupa ngai thachi alo hian avai ding alo nia chu mai ba ka an din ve le hian an mei cher te hi an vomit ngal veka heti anin rin hle to lai hian dar ko pate thian dun chuan che tho masak afu fa ve ti hria in thalfang an ron chu ata a chu vele an jinga pakhat chu or khopa chiangin thalfang pakhat jok chuan aron thil ta chat maya thalfang pakhat jok ero tu ma fu lovin a thok tlang ta hlo thunga heti chung hian anni ang thowa kolsen lusei pasal tha pahnih te hian fing zetin an tom hun son zel pa in an laron nor zui le a heta meu hi zong arleng pasal tha ho tupa hian an nawate ho chu in semdara ruam chu hual turin a hril kualta a heti an han hual lai hian thalfang an dong le nuala ma se a ruala thok an ni to wangin an tan hian chet fu theina hun zong a thatama ti tur anita ani dar ko pachuan arleng pasal tha ron hnai zel te chu an thoma an ron in semdar hle ti a hre maya zabanga lain anni ho lo eble dan tura dar ko pachu angai chang ngal ran maya ma se dar ko pachuan a san pa awaka ralrel talo chuan zabanga chu aron hnai thuaya tiro khai chunglam ngo pui thingkara khian ikai ti angkhai hruizam ron oya te hian pakai chho thui ilangin heng nam te hian chunglama kan kai ti an hretop nang mo ti le an bularam hruya uai kai chu arulta a chu vele zabanga po aron kai ve phata heti lai hian arleng nam pasal tha te po hian an lu na tlang pang ruam lai chu an ron thleng chu ani ti to a
Mase an thom po an ron nang tamai lo hian arleng pasal tharual te hi ati chi ai ve leka heti chung hian an ho tu pa hian an mi te hi chu emo thatlova kalsan emo hi atum ho lo asang zo ka kai to dar khu pachuan an hnoi lama arleng nam pasal tha te wa kol mek chu a en kol dan to a heti lai hian zabanga ero atu anga munbiru alaron lon thlen velo awangin han ngak taria reilowa zabanga po chu apie dewa akai pheita thuaya heta chi hian lu sei wal mi sang pani te hian fingzetin chet an tho zui le ta a heti an thal fangte an chu le zok lai hian arleng nam te la hian an chung lama an ni hi an tom ti an hre ho lova hei wang hian thal ron kalna lai om zong hian anin ham buaina satamaya mase heti an buai hle lai po hian dar khupale zabanga te hian an hnoi lama hnim le thingtriak na troi tak te ngopui bom shui zam na te chu ache deuh na lai apia nga chuan thal fang an tir thlazat zat zela heti atam thei ang ber ka hlum tum renga an han che ta ka me hi zong chulai tlang pang chu patling na tua room thomin alu khat hi ani to maya heta me hi chuan arleng nam pasal tha mi som ni te zinga hian pathum chu an thi chiang to hlea hei mai ba ka mi som pali ngot te chu thal fang dong si mase an sahuat taka dong an ni lo awanga liampui tuara wak son sham thei an ni ta chau maya mase mi pathum an ho tu pa le an kai zaweng tu bik mi pani te chu an fing deuh bik nge ni liam tur lovin an lava kol dan renga heti an va kol na lama hian liam tur an mu te chu hnoi lama ruam kalsan zonga tol thlatur chuan an hrilpa zel boka heti thupek an don china hi chuan an mal le an om velte an taksa khoi lai emoa liam tura tol trok te hi anin sa seng sham hlama heti an ni ho an tol son lai hian an ho tu pa le akai zaweng tu bik pahnih te hian an hnung chu an ron dol ta ani dar khu pachuan an ma ni nge ron basangam ve ngot tu arleng nam pasal thatol liam mek te chu achuk bi run renga heti an tol lai hian an ni pathum ba ka an zinga hliam tur te po hian ruam zau vak lo hi an pel lek towa heti lai hian thal la ma atang towa chu ngai na shalo arleng nam pasal tha te hian chunglama an ni pani hi an latom ti la hi an hre ho lova hei takhi dar khupale zabanga te thin dun van nei na tak po ani khiau thunga mase dar khupa hian an tan boina siam thei rengin an la om don ti hi a hrenga hei wang hian ruam atanga an tol hlat tak ma hian liam pola tur ve lo mi pathum te hi le ve atum ta ani arleng nam pasal tha te ho tu le mi pani te tol hriau reng chu dar khupa chuan chunglama tangin a ve zela hetia chuk niam hret chunga azuk ve nei la hian zabanga po in niam deuh taka achuk chil ve mek to a arleng nam pasal tha hliam tur te ero in ruam chu an pel to a hetia tlang pang ruam lai an pel to lai hian chu alam tlang bul thut lama an liam thladiak to a heti lai hian an ho tu pa le an koi pani te hi chuan an relok angin hnung lam an la dol zela hetia huaisen taka an nau te ho hliam tur thlabar an vengam ngat hi zong a huaisen thlak hle rengang le heng arleng pasal tha pathum te hian ral hlo takte che dan hi an ngai chang reng tila an tol zel dana chuan alang renga mase chunglam atangin bei an tok ta ti ero hi chu an laman phaho lova hei takhi dar khupale zabanga te khan an cher fu pha tarenga tuna ero an ni pathum hi an che dan afin riau to wangin ngopui hnuai thing na te hi an ti che ei lo hi ani to maya hetia engma shrut lo thei ang bera an wa ta ka hi chuan noilama an bokwak ti ani ome ti hi dar khuparin dan ania chuti ni lo sela zong an ni pathum hian lo thei lovin thingtriak na te hi an shrut che san nge yang le dar khupa chuan mautlon om vela sanga arleng nam pasal tha pakhat chu azuk ve hnai towa heti lai hian midang pahnih te kha chu pakhat chhak lama a thian pa pakhat zawk thlang lama an tol ve mek niin a hria reilawa chu pa chu a han en chianga mase zanthim hnuaya a ruang am bak alan thei bik lo awangin a hmel ero mu ngaina a om lo hlea
heti chung hian hepa hi an ho tupa kha niin a hria a a pian rua khau tak awang hian hepa hi haichi ani lo ani bera hepa hi leisula awak hriau hriawa dar khupan arin ang nge hian hepa hi bokwak titiin atol awangin thing hna te hi a hrut che ho lo renga ma se ama ve tu le sei pasal thakol laklo to dar khupa hian la atum lo hlea hei wang hian hepa tan hi chuan achung maya ron en khiau to tu dar khupa hi sapui kol ai poin a hlo om to nge yang le chaklama la zabanga chuan pakhat a ve fal ve meka hepa hian an ho tupa rot ang nge hian leisula an naw hliam tur te tol mek hi aron veng thla ve mek ni in alanga an zinga pakhat ero kha chuan mahruai tu ani na chu zo takin a hlen par nin alanga an naw te hi an hliam na sathlom em awangin arleng hnam pasal tha te tan hi zong hetia tol mai lo hi zong ti tur dang a om lo viau reng ani dar khupa chuan zabanga kha chemasa se ani kha achet khal zongin an thoma ami chan chu a hla hlo da ange ti ril rupuin ami ve pa chu chunglama moutlon vela sanga tangin a hual thazat zata hetiang pui chunglam thingzar le ram shui ve ti chelo thei ang bera thingsang sangkara apakai zo ranglai hian ami umpa po hi a mu chiang thei hlea ma se abe sei aya main zabanga chu aron chetangeya heta hi zabanga chuan a mu chian lai bera chu in a thalfang nge chuan abi tumpa chu chunglama tangin a chukka ta jok maya hepa hi cheson zui theilovin awa mek na hmuna abok ngal noka ma se arak thotta ka hian an ho tupa ber tuna dar khupan ave mek chu a tho chuak ta phuta alim kual ta permaya chu vele dar kola chuan a thalmul chu a hnunglama asom tol zawa he minu hian thalaka rema a omtak si lo chu ti in amilulak chem phoziau thot pa chuan thingzar sang kara chu patla na lai hual pintum chuan azuang kual ta thuak maya heti lai hian hepa la hian chaklam pantum chuan a khan zo lo lam atangin tlaklam bel zelin alim chho permaya heti atlan lai hian a chang chuan marloi lama te chuan a han tlan liam le zo thin boka ma se heti khopa dar khopate pahni bumtuma atlan kual hle chungpo hian chunglam atanga thingsang zar le ram shui tan chana zuang kual ve thuak reng dar khopa hian ala mu pha ve zela ma se chawzonga atlan kul le thina wangin hepa hanzuan na tu rem chang hi dar khopa hian a mu mai bik ho lo dar khopa chuan anau pan lai ata to ngopui kar thingzar vela apain vasidriak alon chiltir fo na awanga thinglon athiam chungchuan na chu amang tangkai hlea heti hunlaya lusei namte wanglai huna hi chuan silai chu minaranin an ok phak lo khopa nei harsa ani miu awangin dar khopale apa hian vasit le ram ar zan riak te hi thalnen voitam ngopui thingzar kara te an lo lon chila ka tuma an lo kol fo to awangin henglai ngopui kar an ram lusei mi te omna ngopui aya cha le ram shui oiseng sungtam na hmuna meu phe hi chuan dar khopatan hian thingzar kar vela zuan kol hi thil harlua ani tlat lo ani na taka chuan zong nen adang lam lu lo ve ti khopa thingzar le ram shui tan chan thiam dar khopa hian amit fim zet la hi amang thiam hlea hei wang hian tuna aral mek po hi achu ho don lo ti hi hriat sa tluk ani to bera ma se soi tongin hepa hian ril rufim puin atlan dan hi athla kual chen renga hei mai ba ka chhozonga atlan te fu awang hian dar khopatan hian han khoina mai hun rem chang atam lo hlea ma se atlan hladon takngia la ahriat awang chuan tlaklam hreta atlan lut le lai chu moutlon lai maya sang atang chuan ahla thei ang bera zuangin awa zuan chil ta thuaka heta hian ani lo kun lai takhi adar dinglam phel thla huai khopin a han sat bok tarop maya ma se heti azuk zuan chil na lai le hi alo nem hle maya chu mai ba ka oi tlan rem lo zetani wangin dar khopale arleng pasal thaho tupa te hi tlanglama antol thlata pur maya heti antol mek lai hian dar khopa hian chiang zet main a han rek bet lea heta me hi jong hepa hi a bet ngal hlea a hliam la che chu pui thei to lo khopana ani to wangin hepa hi dar khopa hian a rek lum rang hle renga
chuti ada bodu tak a han da thatta ka chuan chaklama zabanga omna lam chu a han pan chho le thuaya heta zabanga omna a han thlen lai hian zabanga chuan chak taka tlanin aron ngai ven ve mek alo nia mase an lo angin an che sual lo ti anin hriat ton hnu chuan chak takin pangka pate tlanna lampan chuan an han chuak zui lea heta tanga tlang lian zet pang chualam an kal deuh fe to hnu hian khua po aron var tanta ani dar khupa chuan abitumpa azuk zun laia ani milulak chem lo le kang ve in avai thoina amal hliam thi nuang chu angai poimo lo hlea tuna hian aril ruwa hian arleng nam chini te boina kara hian an omto nia a hriat awangin aril ru hi aman mo em to maya he wang hian a hliam mai mai te hi zong angai poimo lo hle ani bera a vei ber an thil du lam ngot boi pui hi adu to wangin a hun nei chun hi chin fel thuai hi adu bera he angai tu na man mo to zeta wang hian lalmukin dong le ami te puk chunga za hre ka le ral bungoten an khung bo po hi mu thuai adu bera he mi hnulama hi chuan zalen takin a thil chhina in a ko lam hi an pan thei to tura angai ani ko a eng hle to chung chuan dar khuparil ruman mo to chu alakal ngeu maya heti ani akal zel lai hian zabanga poin in ring tok zetin azui tho zel boka ma se mun biru deuh lai zela an kala heti an mit mu po a fi ta ka hi chuan zan lama pangka pate pathum kalna hnu vel po an hmutanu ala heti an hnu ma an chui thei ta ka hi chuan chakzokin an kal le thuaya heti an tak ngata hi chuan tuk thuan bar hun om vela pangka pate pathum lu na lung mun thim khup chu an lu ta a helai hi lalmukin dong mualkil khan alo hre chiang hlea hei wang hian tuna po hian tiang hian khodang pan lovin an thleng thak thei ni in alanga reilawa lung mun chu an han lu chil ve thuaya heti an lu hnu reilawa hian puk zau ang reng tak kokowa pangka pate pathum chu an va muta a chuti an hanin mu khom le ta ka chuan lalfanu mol chu alom ti hairual lovin a hmel anung ngal ser maya ani ba ka hian mualkil pa la in pangka pachu bein anni dar khupate pahni anron thleng ve le ta chu alom ziate hetiang renga pasal thatum ru ala hriat ngai lo thu te asoi ve na sa hlea heti lai hian dar khupale zabanga te ero in pangka pachu atha em ti te zo pain pu kongka chu an han lu chil thuaya ma se thui an lu ma chuan pu ko zaw lai lu na lai tur hi lungtian vum hlirin alo khat phui ta muk maya chuta meu zongdar khupa thin rim chu ameng sen ngal ram maya za hre ka le ral bungote hian lalmukin dong le midang te hi he pu ka hian tiang hian khung hlum phiar an tum ti hi a mu chiang hle to a hemi pi lama la lung te hi thian fai vek tur chuan hun la adu dan tur te zan lama po zan khuwa deuh thoa lung in tiang thri na hi tho angai don zia te a hrengal veka hei wang hian dar khupa thin rim hi arum chuak hial renga ma se thil dana wang hian in sho sak emo rak te chiam emo hi asot lo ti hi dar khupa ngai dan ania hei wang hian pu ko bir lai dewa chuan tomkhom na tur an zon hnuwa mi paho zong te chuan pu ko chunga lung in tiang hai kuak chu an tum zui ta ani khu atlai lam to po chuan dar khupale zabanga te chuan lungtum lian zet ate pol po lu sei pa arbom ti atia te chu an lum son ngat maya heti anni pani an boi hle lai hian pa ka po in katha po atho alom mo keitalin kan pum sai purna ka zon anga ye tin an che vela chuan therlo ilo zongin a thei angin atei chuak ta a heti pangka pa chu ala hian dar khupala aman mo hlea tuna hian arleng nam te khan kulpui atang khan anni ho zong tur hian anron let le nge yang ti hi hriat sa ani awangin cholmai zong thil ti chi ani ho lo lalfanu le mualkil te la chuan olmai du big lovin an thei angin anron pui vea heti anron che chu vela hian lalfanu le mualkil te hian puk chung lama an lalpa le midang te hi an aw reng boka ma se khothim thleng rok chuan ron chhom tu ero an la lova heti an re reng ta ka phei hi chuan lalfanu hi amit tui atla fap reng to a
Mase pangka paron hole in ram theile amuang ang eitur aron hon an han ei nuwa an han tho le la chuan chung lama chuan ron chhon tu an omta a heta meu hi zonglel fanulom lutuk chu ache zui ve ta sau maya mase dar khupa chuan abula lungte deuh thiara akut le ke te thin hiang to khopa lungsiamin atai hliam to lalfanu chu abana a han chel muta nangjong meiche om nem ini himo munrem laya son lo chol tamai langin atha ange an ti zoi supa chu vele lalfanu chuan khothim rui to hnoya chuan dar khupa chu en po en thangam lovin pangka pa chu han bezui sapa heta dar khupa thu sei pangka pan han hril chhon nu hian lalfanu hian dar khupa thu hi a oi ta hleya chutia lalfanu a han tir son nu chuan molkil po chu dar khupa chuan lo kiang ri turin a han hril lea hemi nu hian a chak thei ang berin lunglak som na hi an thok zui le ta ani lusei pasal tha a po thil danglam tak tong to dar khupa le a thian te chuan tha an thla lo hlea heti an be tak ngata hi chuan zanlai pel theta puk chung khar tlat tu lung in tiang te chu an hai tlang thei ta a heti an han hai tlang vele hian pangka pa chuan chau po soilovin arleng hnam te tongin puk chung lama om te chu a han awa reilova a aw thom chu an ron hre ta a chu vele an ladam ti hriain an hai kok na lai chung lam chu an han hai zaw le ngata heti an thatop an chhole hnu hian patling walu chu theina khopa zawin an hai ko theita a heti an han lu theita ka hi chuan pangka pa chuan keman ka han bethuai ange tin puk chung chu awak lut masata bera heti an ni ho awa po lai hian an ni ho boruak tlacham ti to hi an lo chaw man hlea mase pangka pan a han biak nual hnu chuan lalmukin dong lom lutuk chuan mitui tlachungin alo befal ta thuaya heta an han ti dum hnu hian an vai chuan pon lama an chuak le thuaya mase puk tul an chuak thlen hnu hian dar khupa chuan pangka pa chu lo biain helaya hian ral an ron hnai le hial o mekati kan mo phurna zong kan tlak tangeya hei nge hi kan hnam lusi pasal tha te chet phung tur po ani e muang to lovin a chaw zual te hi kan poin kan kai anga helai tlang hi zan in nge hian kan pel angai ani aron tita a heti lai hian lalfanu le lalnu te chu in ko chungin an lo trap fop ranga mase lusei pasal tha te ro rel dan an han hriat chuan manmo takin an chuak zui ta a heti an han chu lai hian lalnu ber hi a chaw deuh bera midang molkil te le an nu pui te an mani zui tlat tu arleng hnam tlangwal somdon te hi chuan chau soi lovin lusei pasal tha dar khopa thu hian engkim an ti zui thuai hloma hetiam han mo taka an suat ta ka hi chuan dar khopa du nge in khuwa rualin tlang bul thut chu an zuk thlenga heta tang hian chim lama an zawa ya ta na an hun him tur lam chu panin an liam zui le ta ani nilenga an han kal le meu zong meiche ho te tan ha lo na chi ani to tlat lo abikin la nu le lal fanu te chu an meng vai rai towa an ni ba ka hian molkil nu puite an fatila an ha hle ti a hriat hle a mase an mi hian an hnam po ni lo an la hriat ngai mang lo na sei pasal tha pathum te hi an za hle a an ni hian engwangin nge an nun na hial hlan ngama an ron chan chu mai ti hi an ngai tu na lu tu zong ani meu mai an taksa te hi chawin ha hle ma se an nun na atana an be hi angaya tuna an din mun hi a chelam hoi ani to miu awangin an chan chaw zet hi an ma ni nge hi a hrechiang tu an nia hei hi an lalpa mukin dong poin a heilo awangin thutop asoi ani to bera heti la hian pasal tha pathum te zinga pakhatin an tong aman hi an lom hlea he pasal tha pangka pamang hian lalmukin dong po hian an ni pathum hi an komin engkim an seipui thei ani ri chau maya hemi pialama pasal tha pathum te zinga no pang berle an ho tu pa ni tlat si dar khupa hian an ni ho hi akal sam thuayang ti hi an rin dan ania hei hi ama dar khupa nge hian lalmukin dong hena po fi takin asoi to tlat ani dar khupa chuan khotlang lama milu niam rai to ding sen suar to chu a han thlek zuwa
heti lai hian an thlen chin hi a hlat to wangin an thla po amuang to hlea ma se arleng nam te hi a khuwa te te a in runa in noi vak mai thin an ni ve tho ti hi dar khu pasriat dan ania he mai ba ka achi chia in thlir tla thin an ni ve ti te an khotlang nuna po lu sei nam te ang maya an nam lal ten an von an ni ve ti te hi dar khu pa hian a hre chiang viau to a he wang hian tuna po lal mukin dong hian a pasal tha za hre kan a phatsan chi atia khan a wo wang te khu a lamkal atir tarenga ma se soifo tongin za hre ka kha pasal tha a lo zet ral thanga khan apui miau awangin kulzau tak an lo theu khal nuwa an lo nur le tawak ani kha kha chanchin kha lal mukin dong po hi hril hriat ani towa ani hian an chet funa ai hi awan nei pui ta ka wangin anni pasal tha pathum te zinga an hriat chian le ama nge poin alo choi moi to dar khu pa hi a beron mun ta hlea heti anin biak lai hian dar khu pa hian khodanga an chi te chu bel turin alo rona heti ani lo hi zongin za hre ka le ral bunga te chu thi to ma se an koi te kha an la nok thei ti te po a hriat lang ngal veka he wang hian tuna an han chuak po hi an chi te kholam hnai zongin a kalpui ani bera dar khu pa hian an ni ho hi ral mon na huna ada huna athil tum hi len tura chhun zom atum ani zan bo ruak thing ruin an ri mun sul na po aron bo chuk to a tuna an tom na mun hi abiru deuh bok nen helai lui te hnar kin thing lian tak tak le thing tu luang kar biruwa an lu china hi chuan chol hi an momo ve viau to renga reilawa arleng nam tlangwal sombor vel an lalpa mukin dong a phatsan du lo ho te chu an han wak chuk thuaya heti an ni hovin an nei tur zonga an wa chu lai hian pangka pate lal mukin dong le dar khu pate pathum po buk tola an ti ti sar hloma heta dar khu pathu soi hi pangka pahian lal mukin dong hi a hril ve zela heti anin biak thei tak vi wa hi chuan dar khu pahian an thil zon po hi a hril tlang talo lowa chu vele lal mukin dong chuan ngoi ranin dar khu pa chu aron en vuta heta hian thil eng emo a soi nuwa pangka pa chuan dar khu pa chu a thil soi chu aron hril vele ta a chuta chia chuan dar khu pa chuan ral bunga samhim atanga engna emo nil tak manga mihring vun in zial phone le koitiat le kalian dar phek te ro te chu adil angin a han pe a hetilal mukin dongan a han en wang nu hian he dar phek hi ral bungan khu hriang tia a soi kha ani thu te tu te amavuna ser an hle khom cheu to te chu he dar phek nen hian ain kai hnoi tlat thu te aron soi ta a chu mi nu chuan lal mukin dong chuan avai bel paklai chu a han latha a chuta dar khu pa chu a hui zau nuwa apang velama tero te a thilbial pathum in thai a hlat zong in ang thapa in rem thap te chu a han entir ta a chuta chung avai bela thil pathum in chubial kal te chu antunga phun sap chungin a han kheu kol dan dana heti a pathuma a kheu den nu hian film taka dar khu pa aron en le la hian pangka pa chuan a thu soi om zia chu aron soi ta ani pangka pa chuan choldet pain dar khu pa chu a han mel zui le a khang avai bela in ker khor pathum te kha dar phek panga in chu te nen khan ain ang veka khang te kha arleng nam te ram chunga tlang lin tak pathum chin chiana ani e kha tlang pathum te kalkong kha mihring vuna ser om te khan a chui para atopa nu chui top na nge chu avai bel mang khan lal mukin dong khan a fin fi ta ani tuna chun kha tlang pathum lungthu ang chia in rem te kha aum na la ama nge khan a hre theya chu mun chu ikuta da ani e tin a hril fi ta che ani e arun ti ta a chuta me zong dar khu palom le zau thau chu a mel anung ngal sarmaya lal mukin dong hian an thil sui la ya fiena a petamai hian alom ziela a hril chiang hleya he mai ba ka hero hlutak omna hi anni ho hian thlenge se adu thu a soi ti te heng tlang pathum te hi an sak loka chuan a om ti a soi thu te chu aron soi le ta a heng tlang pathum te nge hi mihring vun ro te a ser hian a ko vek thu la lal mukin dong hian a fi fai vek towa heti ani ta ka hi chuan lal mukin dong hian hero tha hi lu sei tlangwal pathum te tan hian a hlan fel der ti le a chu buai don lo
ti hi asoi lang ngal vek ti po hi fi anita ani an tlangwal te ther hlo ilo ve po an ron ho ve le mek towa an ni ho hian salak an thiam buk nge ni sajolian tak tak pani le ram ar te vashit te chu an ron khai ho zan hloma heti lai hian an buk khan enfela chuak zabanga po aron let ve le chia ani hian ramchin dan te aron bi fi nga lawangin aron ho zang khai hlea reilova arleng nam tlangwal rol te salak te chu an han hem tlor sara heti lai hian lalmukin dong chuan dar khupale pangka pate chu alakom tui hlea mase ana zongin an thurup chu soi arem talova he wang hian ti dangte vorin in ngei takin anin kom zui le ta ani zanri atan sa sang hem min tui hnai zet an ei nuang nu chuan zan po athim chiang hle towa hetia khu athim hlotia hian arleng nam tlangwal te chuan lusei pasal tha pathum te chu za taka biain anni hi an ral po an ven vek tur thu te anni midang zong te chu cholha dam se an du thu te an soihloma hetia ral ven na an moa an lak zui thuai lai hian lalnu le me chedang zong te chu an buk ril lama te chun mu chol tura hril an nia heti anni ho an kian diak to lai hian dar khupate pangka pale zabanga le lalmukin dong te po anin kom ho le ta a heti atum ni na tan an thupui an soitlan le lai hian dar khupo atha atho zul le to hlea lalmukin dong lain adu sakna vor top ahlan mol boka chuta lalmukin dong chuan chanchin mak tak te aron soilea heta athu soi kalmang hian an thil du hi a om nge yang ti po arin nge tir ta viwa he amu dan aron sei lai hian lalmukin dong hian alo buk chil mut renga he mi nu hian he thil hi an zon ve rang thu te ma se tu na hi chuan an num na hi chan him tu dar khupa hian engkim hi pumbil se an du to thu te aron sei ve le ta heta hian dar khupa hian lalmukin dong hi an thil du fin fi anala achiang em ti te azot nun lea heti anin zona aron nei le lai po hian lalmukin dong hian dar khupa hi engkim akuta apek to thu te aron hril ve le ta ani dar khupa chuan ralbunga thu sei kha ashe chuak hiala ralbunga khan lalmukin dong hian an ro thazon na atana kongpoi mo tak akole tia asoi kha an lo rin dan ani lo ziate ashe towa khati hun lai kha chuan lalmukin dong hian avai bel panga thil khor pathum hi he thil nena in kai noi ani ti hi ralbunga hena po khan asoi lo ti te hi lalmukin dong hian asoi zui tlat maya he nge hi dar khupa ero chuan thatna mangin amua atak nge le adik nge la aril ru thatna atanga chuak me felte akhongai na awanga anun tha pa achet na hian akhul chuak ta ani bera tuna hian lalmukin dong la in aring em maya ani hian apu ka sapui aka awanga achoi moi lai ata kha alo chin chia dai to ti te amit menga hian hoi sen na la amu to ani ti te amelarin omna chir thea langte chu amu mai lo thu te asoi ve na sa hlea heta me hi zong lu sei pasal tha chuan an nam lu sei mi ten zemoi le anrin omna te apho chuak ta ani bera aril ru chung ril bera lalmukin dong hian an nam lu sei mi te thleng hian mihring tha le rin om an ni ti te lu sei mi te chu nam nun zemoi tlom ngai na nga le ril ru tha an ni zia te dar khupa atang hian amu ti te hi asoi ur na sa le ta hlea hi pasal trafing le cherum ra thei zet dar khupale athien te la hian van nei na an chan pha na ai ani to bera ma se an thil zon hi an hungei donem ti ero hriat phak ani to lo ani zan reilam to a chuan lalmukin dong le dar khupate chu an hanin kom lea heta hian pangka palein lalmukin dong chuan enge asoi ti ngai changin athungoi veran renga midang te ero zabang hovin ral vengin anding 5 veka hemi zan hin mei chia le kumna pangdeu te chau chu an mu ani bera he hi dar khuparel dan po ania lalmukin dong le ami te hi zashe ka koi te khan an larun zon reng don ba ka an ma ni ngei po hi an larun chui zelang ti hi hriat sa ani tlat wangin ralven na tho hi thil poimo ber ani tlat renga henga wangte hian dar khupa hian an ma ni ngei po inda ol adu talova arleng nam tlangwal som te nen a ol ber zabanga hi adin tir tarenga
heti an ven uluk hle to wang hian meiche ho le lalmual kir tela an thla amuang siai towa an ni ho hi ha dam taka omtir phot hi pasal tha temo po ani chi reng ani lalmukin dong chu an dar khupa chu aron thlek le vungvunga chuta avai bel pak tual pa chuan zoi supin thu tam fe chu a han soi le tapar para chumi hnuwa pangka pachuan athu soi omzia te chu dar khupa chu hril le in ralbung kha amirin zong ani ngai lo thu te kang wang te khan athu ru po hi a hril ngai lo thu te a soi ani tia pangka pan bul atran hnuwa an thil du omna tlang lian tak tak pathum hi a fin fi nam tu te emo chuan serdang lam hi an pu ti te ma se chu tlang lian tak tak pathum inkar che chunga puk thim em mai chu mihring lu nan zong a hlo om thu te he pu ka hian tu ma an lu ngai lo thu te le an thil du helaya lu pui tu arleng nam lal fa pa pakhat chuan chu pu ka nge chuan an thil du chu a thukru ani ti te chu aron soi le ta a hem hnu hian he pu mak zet omna roma hian arleng nam chikhat an pi pu te hun atang towa kolsen em mai an om thu le an ni ho chu mi pa to pho chu pasal tha ni tura anin cher riam vek thu te a soi thu te po chu aron soi le ta a hei mai ba ka helai ruama che kum khuwa to heng arleng nam pasal tha kolsen tak tak te hian khotam tak an run ram to thim ti thu te po aron soi le a an zinga then khat te phei chuan huaimi te po an biak kal thei thu te a soi ti te chu pangka pa chuan dar khu pa chu a hril le ta a hemi hnu hian lal mukin dong hian eng thu emo aron soi le a heta hian athu soi bera chu chung nam te chu an nam lal tam tak in thurwalin an doron fe point an hne theilo thu te aron soi alo nia heng ho te awang hian an du hi an lak theilo a hlo thu la a soi ngun hle ani oma heng nam te anga kol sen hi an omlo ni hiala an thria thu po lal mukin dong hian a soi ur hle reng ani chu mi tuk zinga dar khupate kwal zo rang chuan kho te chu a chuan zau ta hlea heti ramchin a chuan lai hian zan lama lal mukin dong a thu soi te kha angai to let na saviu maya heti rol hian thil om thei om po alorin ngai lo le angai to ngai lo heng arleng nam te le an chen na ram te an thil du ro thazet nia lang te hi na sa fein a han ngai to let le vanga heta me hi zong hero tha awanga mihring nun na la alak nem to zia te chu a hre chuak ta ur maya ma se mi pain ala hriat ngai lo ram thui tak adai towa chu mai ba ka aton turatan angai lo tela atong na sa amu mangrama po athlen ngai lo te nen lam athlen to wangin atop abil kai ngei turani ti hi angai dan ania hemi hnulama akir le dan tur la achiang ve to in ain ria ma se nam kol sen chung chuanga chal chulai ruama arleng nam chikhat an hun pumaral do mi te alam na chondo na wang hian damin alet le angem ti hi dar khupangai to na lo tu pakhat hi anita ani lal mukin dong ran tho chuak chuan dar khupa buk ron lut le hlol chu alo chon vuta heta pangka patenen an pathuma an han ti le na hian an mau te zinga pathum chu an chi te omna lama lam kala atir don thu te ma se helai mun atang hian khochak lam an pan le tika chu ati don thu te aron sei le ta a hemi hnu hian dar khupa point an mei chia te chu an ha dam deuh to a hriat thu te aron sei ve a hun an nga to chi lo awangin tlang pathum omna hnaya kal chu an du to thu aron sei ve le ta a lal mukin dong chu an dar khupa thu sei chu mun takin alongai thla a heta hian hemi ni nge ya chu hi tha ati thu le tlang lian tak tak pathum omna lam chu thli thlai pa ngal a that thu te po aron sei ve ta a ma se an film khur hle angai ti te aron sei le a hemi hnu hian an ei tur nei ang te ein an in za le ta phota heti an khom rei tak te wa hi chuan arleng tlangwa te le lu sei pasal tha pathum te la hi an tong line man lo ma se an in ner tlang hle towa abikin zabanga chuan atal tampui to wangin kutzai zir ti tein abethiam chu ani to bera dar ko pamel point arleng nam te tong kaw che then kata an tong lu sei tong nena in mil thuk lo om thina wang te chuan arleng nam te tong hi aman veriak ruak towa he wang hian an zawai mai hian anin ngai na tlang ti hi an cheji a po alang chiang to via vani tuk thona tan an sarep nei ang te eya an in le nu chuan kalchok turin an hanin siam le sapa
tuna hian an umna chin hi hmundang zong ai khan ngopui acha to awang le an thlen chin a hlat to awangin chhun lama po kal hi an rot to a ma seral ven uluk ero angai hle ang ti hi an rel dan ania hei ang hian an che chu don awangin mipa te chuan hmeichhe ho te chu alai luma an kaltir ta a heti an han chu a hlot hian dar khupa chuan an sir ton ton te an hnung lam le malama kal tlangwal te chu akan kul renga heti ho tu ni tlin zet maya avei tho lai hian lalfanu la in amit meng moi fashan mai chuan dar khupa vei tuak sek chu amel le ral thina heti lalfanu in amel rufo thin ti hi dar khupa la hian a hai ho lova ma se an inkar hi a hlalua niin a hre ve nge ni lalfanu che zia hi hre phalo angin a om ve deuh ngut renga chama thalam an han kalnu chuan tlang pakhat sang le lian zeta an han lon lea he tlang hi achan ve vela arleng namteram chung mun tina ang lunghmun var vo mai te chuan alo khu tle chho sut maya he wang hian asipa kai chho nge tumin an han kal le trawa arleng nam te hian an nam nuna lunghmun te hi an himna an chen tam na ber ani fo awangin helai hun po hi kai an chak ti hi dar ko pahian a hai ho lo ani kothim roi to atlang chip chu an han kai shrama heta me hi zong lal mukin dong me po achaw ve ta nge ni an hun ngai nat lung hun kar sanga te chuan atluzalin anui suk reng maya heti lai hian lal nu le lal fanu te me chedang tela an lom ti hairu lovin anui ar hloma molkir tela lung hun rem tak taka te chuan an tei kolin an ti bor hloma chuti an rik lai chuan tlangwal rol la in an pumno porna tur tlangram sakhi an ti mai te chu an ve nga chu ani maya an ni ho hian heng sakhi danglam tak te hi an lo ve thang to bok nen reilawa chuti ang sadang lam tak lusei terama an la mu ngai ho lo chu an ron zon ho tanol maya arleng nam tlangwal ten he sakhi an chan lai hian lalmukin dong poin pangka pate chu aron kole nula heta hian tlang chip sang la ya alon pui nuwa an ral kho chak ep chia tlang lien em mai langpo vo chu ako mu ta a heti ako mu pa hian he tlang nge hi an ni pathumin an lu chu tur chu ani ti te chung tlang te in kara ruama chuan an thil du nge chu a om ani ti te chu a hril ulup ngal hlea ma se heng tlang pathum te hi alan dan ain an omna tang hian ala hlat thu te a soi ngal boka heta me hi zong dar ko pachuan an lalpa suak lulaming chu alam ta sap maya an lalpa tan hian hlotlin na mel hi mu nge atum tlat na hian amor zong abok nge yang ti in chia po acham rumol mol ranga heti lai hian pangka pala alo hlim em to maya ma se khothim chuan aron nan tak mai awangin buklama chuan an let thlale ta a an buk an zuk thlen le la hian an saka te chu an lo hem hmin diam to a heti anin pe khatta ka hi chuan zanri atan arleng nam te sangai nat zet mai an ramchin lung mun te om thin sakhi chi khat sa nen chuan zanri an kha chil ta ani Zinkowar engrai to chuan ko chakil to achun engraya furfem khonom hun to noya he hun nuam tak mai hian an ni lu sei tlangwal pathum te po chu an ram nga ya lung len na hroilut velek lek maya ma se an tan ti tur poimo em a hian an rilru akap bera he wang hian an tan di zun nga ya lung len na hun a tur ani lo ti hi dar khuparil ruwa ani hut mai ani bera he aril ru ange hian tuna la che thona tur haw tak le rum razet an mabaka he an mahun ton ko ngai hi lalpa mukin dong tak nial poin an ni lu sei tlangwal pathum te tan hian len theilo tluka angai ani bera he wangte hian lal mukin dong chuan lu sei pasal tha te hi khun khan taka bein pasal tha huai sen ber ti me wa ka chal ngam zong in ni me ve ma se heng thil du omna veng tlatu kan nam peng te hi nun rona in abol at ania an nam mi te ngei po min shadu lo khopa duam na la an thin lunga ria kani hei hian nun na le thisen za lo na boya hian a hroi lut ani bera nang ni le ke ni hian mun beng bel ilangin kan tana zalen na ram tur chu i bel tlang zo kang ukhai ti ten asom hiala ma se dar ko pahi lu sei pachala po huai sen nai na thuamani
ti hi alang chiang to ka hei hian lalmukin dong somna duum zet po hi angai tu tir thei to ngang lo ani kovarai to nuaya an sarep la nei te chu an han hem le a heti arleng tlangwalte an boi hle lai hian dar ko point an kal tumna tlang pathum kha tlang si patang chun a thlir le wang to a tuna hian dar ko pa hian arleng namte tong then khatla hi aman ve riau to a hei hi hrin pangka pala in an hun ola pianga azirtir na sa thin bok nen mi hring ril ru chak dang lam ngang dar ko pa hian arleng namte tong then khat te hi chu a hrathim ve hle to a hei wang hian tun tuma tlang sipa akai don po hian lalmukin dong chu an tong nge ya bein heta thilum dan a thiam to ka an hril vel lai hian lalmukin dong po anui ve suk maya heti ani dar khupa aliam chho nu hian lalmukin dong po hian a han fin vele a heti an pahnia khu an han chuan zet hi zong dar khupa point arleng namte ram le tlang sang te chu a hriat bel pha ta hle a heti rei tok tak an hanin biak fala eng emo an hanin hril nu hian buk lama an ho thla vele a an buk an han thlen nu rei lova tuk thuan chu an ei ho le ta ani tuk thuan an han kham hlot tia chuan an tumram panzai an han rel le a hemini hian arleng nam chi khat te khu an lu to don awangin lalmukin dong po a phur ve hle a reilawa an vai chuan an hanin siam le sapa tuna hian an thlen china hian an thla amuan tlat to awang le an kalna chin la an ram a cheng chiat to lo awangin an hnim tlang hle a heti an rilru anom tlan ta ka hi chuan lalfanu phei chu a rilru a hadam tabok nen a mel a thazul em maya heti khopa adu mai hi zong dar khopa tan la tor a har zual tario maya dar khopa hian hetlei rol zet hi zong lasi tia an soite ai point adu mai ome ti hial khopa mel tha ati awangin a rilru po anung tlat to ani bera ma se he a veiruk na thinlung hi a thup tlat thunga pasal tha meu te zong meche zuna an uin an tal boi te chiam tur ani ngai leve heti la hin lalfanu la tlei rol zak zum le nun nem zet mai ami zenu zet le thianghlim zet ani na te hian lalfanu ani na pi lama mi pa nai masachi ani bi khau lova he wang hian an thinlung chung ril zeta anin ngai nat ruk to na hi ubbo hlen ani mai donin alanga he hi lu sei pasal tha dar khopa du dan tak po ani zo kani an han chuak phat tia chuan an mual kil fanau pang deuh te po an hlim hle a an ni naw pang zual te hian an wa vaina kong hi an nin deuh to wangin an sir hir viau thin renga henga wang te hin an thlen china khu an nuam ta hle bok nen ram om dan nuam zet le khan rem theng to hak te awang chuan an har song ani bera an ni ho hi arleng tlangwa som te le lusei pasal tha pathum te ven na hnuaiah hian an omzui ta zel boka chunulama chuan an hriat chian lui pakhat bula an han chola heta an han chol lai po hian an hnampui kho pakhat an lu nei to wangin an thoveng zual hle to a reilawa an han kal le a heti an han chu le atanga nitlak ma hian an kal tumna khuwa nge chu an lu ta a he khuwa hi puk ani ma a ma selal mukin dong le akhomi te omna nga puk lian kha ni lovin an lalpa le avo wang te chu puk lian bi ka an ome ti mai lo chu khomi mir te chu mun sanga lungpui hnuai puk rem lai le siam chop pu ka te an cheng hloma hengbi te hi tampo an tam hle a lalmukin dong khuwa le tuite za zet kha an lo ni ba ka lalmukin dong a hnam bil chipui te an lo ni ve boka he khu an han lu phata tang hian lalmukin dong chu an lalpa le avu wang te chuan an lo khongai ngal hle a ma se an zinga an hnam ni ho lo tlangwal pathum lo tel ve te chu an ni ho chuan an lo lom lutuk lo hle a ma se lalmukin dong chu an lal chu han bia he mi hnu hian he kholal le ami te hian an ni lu se pasal tha pathum te chu an be thata hle a heti anin ngei tlan tak hle a hi chuan dar khopa te thian thum po an ngai a tha ve ta hle a he wang hian dar khopa chuan lalmukin dong chu bein nang le imi te zalen na hmuna chuan kan hruai thlengta chewin ka hria e keini ero let le wang kan ngaia kan thil du hi kan hlen tika kanin hmule ta te ani le khuanu ruata ingai te ang khai ti in pangka pachuan atong te chu a hril fia sak nuala
heti anin biak lai hian lalmukin dong hi alung ngai hmel hle a lalmukin dong hian heti ang khopa hnam huai sen pasal tha te hi a khaw le tuya adu em awangin an hanin then tur me po hi angai ngam lo ani bera heti anin biak lai hian an bula lalfanu le lalnu tela an lo thungoi ve khiawa an ni nu fa hian lu sei pasal tha te hi an ngai na ve man to bok nen abikin lalfanu mol chuan an tong pai deuh fe a athin lung lalpa dar khupa tong chuan enge asoi ti hi a hei bik ho lo kha chen athin lung hlimna kha tuna zong lak bo ani to dona he anin then na tur hi an dam chunga tana in then hlen na tur ani tila hril hriat than pa an ngai bik lo awangin lalfanu du om zet mai an hnam mei chia te zinga po soi hat kai khopa anau pan lai ata du om na hlirin adu sak bik hi a hlim lo em maya he ami ze in thla khi dar khupa poin a hmu ve khiawa ma se lu sei nam pasal tharum ra dar khupa hian mei chi ain amo phurna hi angai poimo miau awangin lalfanu hi chamchil thei ani tlat lo ani chumi zan chu khuwa chuan an han riak ve ren rona tun ang renga lungmuanga zana mut an hmu to lo na hi a rei to awangin zabang le pangka pate phei chu an mutui em maya heti la hian dar khupa ero in aril ru chu a hmang na sa le hle towa tuna hian an tum mun tlang pathum omna kha atuk lama po thei tura kal khan nai lam zo nge po atum hle a heng angai tu na sira hian lalfanu po angai tu kai ve zo renga ani hian an hnam telal fapa emo ala nei huna me zong anin ngai nat ruk na te hi phumbo ani to anga ani point tun ang hian a veirun to lawang ti te ani hi ani zongin an ram lu seirama hruai angai don awangin lalfanu hi an ram hruai thleng tur chuan har satna atam dan tur te angai tu kai ta zela ma se helam he zong ngai tu bera anei don apiang hian an lalpa suak lula laka chuan in thiam lo na lian tak anei zui zat zela he wang hian ama po ain fui na sa ve hle ani atuk jing an han tho phat chu an har thavar var hle a heti an ni ho tho phat hi lalmukin dong le ami tela in an ron bor nga laya an jinga hian he kholal le anupui le amol kil te po an ron tel ve a an ni ho hian an chi chuak lalmukin dong le ami te an lo hum le helai an ron hruai thleng hi lom thu an hril mol renga ma se hunin angak ve lova lusei pasal tha tela in ti tur poimo em an nei miu awangin rei tak in koma hun khoral chi ani to ngang lo rei lova tuk thuan ein an han bara hemi hnu hian lusei pasal tharo rum pathum te hian chu hmun lung len thlak zet chu an chu santa a hetia khu an chu san la hian lalmukin dong hlim lo zet mel chuan dar khopate thian thum nit chu ala hle a he mai ba ka lalmukin dong phena afanu du omna khat lungai na mit tui tling piu hi dar khopatan hian en reng a harvio mai an tlangwa tele mol kil tela in ngui rain an thlir thap renga he kholal le amol kil te po in kim takin an ron thla ve le nge a reilawa khodai tlang chip top chu an han thlenga heta phe hi chuan lalfanu chuan anu chu za zela mangin anu sambunal zet phena chuan tra chuk zeta amit tui a far zoi chu a hru renga ma se lu sei pasal thadar khupa hi dan theile kaudin thei ani to lova he wang hian he mini zet hi zong arleng nam telal fanu tleiro du om zet le lu sei pasal tha te in then len na tur mi hi a thlengta ani ber mai dar khupa chuan zabanga le pangka pate chu a han bezoi supa hetia engemo a han hrilla hian lalmukin dong vaibel ngei kha dar khupa chuan a han lek chuak lar boka chuta meu zong anni zabanga le pangka pate chu an then ta saka anni pani hian an hotu pa hi lalmukin dong khan an thil du chui theina hi a hril mai pi lama tuna hian lalmukin dong hian a vaibel hial a pek ba ka a hriat zong hi a hril fi vek tila an hrekiau towa heti rol hian lalmukin dong hian a hupur pui hle ti ero asoina sa ti hi dar khupa hian asoi ve sup renga ma se soi tongin atop thleng tura aril ru asiam to thu hi dar khupa hian asoi non le ta a reilawa an chol ha dam tabok nen an tumram pan chuan an chuak zui le a heta an han kal le ta ka hi chuan nu naw le meichia te
tarlam to te hruai an ni talo bok nen an buk masa kha ni tlak main an thleng le ta chu ani tamaya heti osam te an han thlen tlak le nu hian tlang si pa nge chuan ri hmun te chu an han khur zui le a heta hian zan ri tumin eitur om ang an zong zui le ta a heti an pumpurna tur an ngai to lai hian arleng namten tlangram sakhi an ti mai kha zabang le pangka pate chuan an vakap ve tamiela he sa hi sa a po sathiang tak alo ni boka an han hem zui tak ngata chuan an ni som don tlatur chu eitur an nei ta der maya he mi hnu hian ma taka mutmu an toa atuk lama zong ral lo tak tak te kara thapui le hriam an tho le to don wangin dar khup le akoi te hian hadam masak hi an momo tok viu reng ani atuk zinga an han har phat chu an jang khai hlea tuna zong an hun ain tran le ta ka wangin zing khat hun rei lo te po hi an ui hle to a he wang hian an tho zing hle nge a heti an han tho phat hian an sarep ei masak tura an da te chu an hemlum nga thuaya reilawa an du tok main an han eya chu mi hnu chuan ni chu ma nge chuan an tum tlang pathum thlenman tum chuan an chuak zui ta a heti an han chu phata tang hian an man mo nga hlea he mini ngeya an hun top na tur hi an enfi masak vek zongin zan lama chet lak hi an tum to ani pasal tha po thapui wang lai che tho dar khupate thian tum chuan an tum tlang pathum loading chho lu chu an thleng chu ani tamaya heti lai hian ni ero khutlang lam tlang lien tak tak kara adin suar to wangin an tha po tho at to a reizol lovin tlang panga chuan an han lona he tlang hi an ram le sei ram te tlang lien tak tak pali in zom khom ang tho tha nga lien le sang alo ni awangin a chip kai chho chu a hu phur om lam ani ngal dera he mai ba ka tlang bul thut lai ti lo tlang pang chho zong hi lungchang zet apang la hriam takli rakhat chho vek ani awangin lusei pasal tha pathum te tan hian duang taka chaka kal har sa ve leka mase atumatum tangang dar ko pate thian thum hian lo om a hnai tan ti hre chung hian huaisen takin tlang pang hi an lon chil mia hetia tumru na nen an kal lui tak ngata hi chuan tlang pang chho lung hun lir chu an thleng sang chakta ang reng phiana mase tuna hian arleng nam kul sen fal zet mai helai tlang pathum veng tlat tu le aim ka ruam thuk zet mai ho tlat tu te hi englai point an tong thut thei ani towa anni hi hriam hrei hmang thiam chung chuanga ngai anni bok nen anni lusei pasal tha tenge ding changdon heng arleng nam chi peng te zinga kolsen ber te hi ti hi ngai tu tham anita zanthim phui mup to kara lusei pasal tha pathum te chuan tlang pang chho chu an la zo chho nget maya heti lul zeta an kal lui na hian an tuma an chien ziela atilang chiang hlea heti lai hian ngopuin akhu ni talo chu tlang chung lam van eng rui thlara hian anni pasal tha te mit fim zet hian an kalna te chu ala mu tir khiau zela henga wangte hian hun biru tak le khochuan ol samna lai tak an lu ma zongin cholboi ting tangpo hi an tum to lova mase zan reilam thlenga an kal nuwa tlang pangchan vedona sang an han thlen chho lai chuan mihring kukrai rei thom an theta tlat maya he thom an hriat rual hian an ni pathum po an ding ha chata mase he thom makpui mai achang phei chuan patling mang ang aw thom ni om shima rak ruai mai thin thom hi are zui le maka hetia thom are lai hian an ni pathum ero in an hriam lekin mun tin chu an tin kual nga thiak to heti lai hian an be sei mihring emo sa emo ero an hmuzui tamai lova an heti ta ka hi chuan mun pakhata chuan an chol det nuwa an sarep dai dak to te chu mei po chem ngam to lovin adai ang chuan an eile tamol mola he mi hnu hian mun rem deuh laia kho chuan turin an han kai chho lea heta an kho hoi an han zo ta ka hian he tlang epo tlang dang pathum te po kha an hmu chiang ta hlea heng an ral epa tlang dang pahnih varui te hi an omna tlang ai ma lien le sang ania hei mai ba ka zana po avar vo thei awang chuan lung mun hriam tak lira khat kha ani tho ti po hi an chiang viau to a hei ba ka tlang pang mun tina te chuan me cher ate thlu amaya heng me cher te hi zoi muanga an tol ko la wangin mihring an ni ngei ti po hai chi ani lo viau to ani
dar ko pachuan chung an ra tlang pahnih panga meicher de a han en le wang lai chuan an chung lam zel tlang pang chu a han ena heti a han thlek chho chi atia hian arin angein tlang le lam pahnih atanga meiron de tu te va chhon ni om tak chuan an omna tlang chhip lama chuan meicher som don hi alo de ve thlu maya chuta meu zong an ni pathum chuan chung tlang veng tlat tu te chu an lo han po man thel ti chu an thra chiang ta hlea he an thil mu hian rang taka bi ruk thoi angai ti po a hril chiang ta hlea heti la hian zabang le pangka patela an fim khur em to maya an ni ho hian an tum lo zetin thina hmun chu an lo dai lu teu man hle awangin an thapui po a khur ve hi ala ma se lu sei pasal tha dar khupan ma a hruai miau maya he wang hian an tan in do na chu tan ni ma se mi huai sen dar khuparal rel hian himna zong a pele nge yang ti hi an de seidan ania ma se an du a in ral ho te hi an lo han hnai ma nin an hria heta meu hi zong dar khuparon let le chuan lungpui hnuai hmun rem dewa ralpui phir aron rot zui ta chi rengani an tomna lungpui hriam tak tak kara chuan lusei pasal tha hlo om zet pathum te chu anin bekol sap renga heti an ral rel dan an soilai hian tlang pathuma mai cher de thlia te po amit deuh diak to a ma se englai point hnung lama mit nei anga angai to a heta hian an lu na la hi arleng hnam te zinga hnam kolber mai lalmukin dongan a soiruk dana phei chuan mihring thisen hmanga in thoina ser sang hlan thin te zinga hian an lo in rol thuk ma to niin alanga hei hi an chet sulna aya ni yang tila thil hlo om zet mai ani towa hei hi an dar khuparil ru po ati boi ve hle towa ma se atira khan om dan hian abum ve tlat ani bera tlang bul thut le khoya ma hian an hnu ma la alan miau lo wangin lusei pasal tha pathum te hian he tlang hi an lon ta kha ania ma se tuna an lo thlen thuk to zia alo langa heta meu hi chuan an ni mai hi dar khupangai dan hi ani to ni dar khupa chuan zabang le pangka pati chu a han thlek le vuta hriam kan lak dan tura ral rel lokin omzia anei thui lua donin alang talove he tlang pathum pangvela an khosak na hmun te hi achak thei ang bera kalpel kantum anga ruam lai khu kan tlak lu huna po an ni ho mit bi mu thei lo na lama zel kan che tangai do ne a han ti supa zabanga chuan aron thlek le thuaya ikam thot ang nge hian chet lak zong angai nge do ne makdeu main an ni hian tlang pathum hi ven bu ka an mang vek mai nin alanga kan heti ta ka hi chuan an ven bu ka kan tlak chhil to ti hi an hriat lo nan chet lak fim khur zong angai ta hle emo ka pahliam dam kor hi alai ta zel trantir ta ilanin thalkan chhuwa don tika po arwala an umlo na lam zela tran hun siam hi kan ti mak mo niin ka hreta hi ale arun ti vele a pangka pai ro chuan a that to thu te na nei anga ngai tlat chu tha ati lo thu te aron soi vele a ma se pangka pa hi aliam aladam chin miu lo awangin vende bik zong angai ti hi dar khupale zabang ate hian an hai ho lo ani an lu danin azir tak chi lo awangin ra rel fingber tu hriat a har towa an du emo du lo emo ral ho te khan chunga ngei an ral ven buk tlang pathum jinga pakhata an kai to awangin chetlak la angai tareng reng ani bera ma se englai ma zam ngai lo lu sei pasal tha pathum te hian ral ho te bupui hi lu khung an tum het bura heti rol hian tuna an tom khom na hian thu to po an soi chu ani tamaya he an thu to pa hian in tiam na la an la ngal veka chu thu dang ni lovin helai tang hian an thil du an la khuna an jinga pakhat tal hian helai hi damin an chu sam ngei turani ti te an lalpa sok lula hmena he an thil lak hi pakhat tal hian damin a thlen pui ngei turani ti te chu ani he an thu vun hi an nun na ai poin an ngai poimo threwa hei hian an pathum hian an thil du lak na ani chuan thi po an hrelo zia po a hril chiang viwa heti rol hian an lo chefu talo ani poin an zawaya thi thlenga be po an tum threwa heti an ral rel bil top na thu arum em awang hian anin tiam na hian pil ral po a chhun tlang rui mai niin alang ani
reilwa khu aron vara hetiani zungin khochak tlang abo en rai to la hian misang wal pathum te po chuan an sarep la khin nal te chu an hmom le tamul mula chuta an pur ta pengpong mo tia chuan an milulak chem te chu an han en fel le a he mi nu hian dar khu pange chuan ma hruain an thlang lam ruam rai dup lam chu an pan thlata a ma se he mi ni hian ruam hi zuklak thlen an tum lem lova an ril ruwa om ta ber zok chu ruam zuklak thlen ma mai to taka chuan ral ho te cheji hi zukbi masak hi ani bera heti la hian zan lama an omna chung lam tlang chi pa mi cherde thlu tu te kha an ngai chang ru ki boka ma se lungkar sang sanga an kal thlak la hian heng an mi ngai chan te hi an ron lang ho lo thunga hei ero thlamun puina chi ani lova an ni an la tom ngai lo ralun rong tak tak te hi eng ang chia mi lo le nu chui thiam nge an ni ti hi an la hretlat lo ani dar ko pachuan lungkar pu kual tak tak le kalhar sa tak tak te chu alu chu zum ranga an hunga la pangka pa aron kala zabang chuan nu aron dol boka ma se an chu tan atangin tuibur hmuam dan hi lai an kal to ang tia chuan chaklama tang chuan feilian zet hi aron thlok thata zoka heta me hi zongdar khu pachuan kalo ange ani ta e ral ho te hian ke ni hi min mit bi mu masakat la te kati ti le in le thak pa feron kalna lam bi chho chu arwal ta a heti ani ain rin ngal atla hian zabang le pangka pate point tan hun an siam ngal thuaya heti inrem fel taka lungpui kar vela an tollu diak la hian an chaklama arleng nam kol senjet zetmi som te point an ron suk ve mek to a fei an ron chu thlak lai khan lungkara zabang lu tur kha an ron muman ngeya ma se aron kho tu kha achemuang ta hret nge ni lusei pasal tha zabang a hian feiron kal hi tongman lovin aliam chi an lungpui pang hi fei mor lam chuan aron suleu puat maya heti a kho thel ti a hriat vele hian helai tlang veng tu te ho tu pa a mel han en ngot point anun ron na ril ru chir thea langsa tlathian anau te ho hi athunun zui thuaya heta athupek anga an han tol bo thuai la hian lusei pasal tha pathum te po hian an ron ep zui vele chi ani pangka pale zabang te pani chu lunglian zet pakhat noya an han tol lu chat sata heti anin rin hle to la hian dar ko point an pe amaya jinghun lathim rui noya chuan a thalngul a koikul pap towa ma se an mani khan zo bel than ti taka dar ko pa mishing ka tum hi atlum le man nge ni dar ko pa chuan chaklam apan zui le tada da a heti ason chole la hian akal na lai chaklam chu zabang ate pani chuan an lo veng zui zata chumi nuwa an ni pani tol chho vele mek hi dar ko pa hian alo veng vele ta a an ni pani hian dar ko pa tom na lai hi an han kai thuaya heta me hi zong arleng nam kol tak tak te nena anin kar hi pen za po atling talo lusei pasal tha nge huai arleng nam pasal tha te an ti tamai nge ni anin epna inkar nai to taka chuan alor masa sa chu thisa ti tur khopin dar khupale akoi tele arleng nam pasal tha ho tu pa le akoi te chu anin chang ton run to maya tun trum zet jong dar khup po in aral no ni danga ave te nen adana dang ati deuh nge ni amit ming reng chu athin rim na pi lama afim em maya ani ang tho hian pangka pale zabang atela an har var maya hetiang renga ral puinor hau takhi anla tonbik lo awangin thi anin pe ireng hi ani to maya heti anin rin hle to la hian arleng nam pasal tha ho tu chuan afin rol aron tho tangeya heta hian anaw te ho chu lungtum te chu phoka dar khupate tomna lama lum tur chuan a hrilta a chuta chi chuan anaw te ho chuan anma ni inveng tak chung chuan an bulvela lungtum te chu an han banda ta hloma heti an hanin pe at nu hian voile khata an lungtum chhar te chu an han lum thlatawak maya ma se soifo to angin lungmun tira brukar ani awangin an lunglum te hian lusei pasal tha te tomna lai hi azuk deng fu hlum lo nge ni tumni lai an han lum thlak le lai po chuan dar ko pate lam chu an la re diaka heti lunglian fe an ron lum hi dar ko pate tan ero a hlo om thei hlea heti chung hian tu ma tlan son ri a tul ve
tin dar khupa hian ngoi ngul chungin chhaklam chu ala bi lui ngut renga mase atum thumna an ron lum le ta ka chuan dar khupa chuan rang takin aril ru alo siam ve thuaya heta hian zabang le pangka pate chu bein khaile patling thankin mevin na kan tor zongin anni khi an ngai athazui viau ome tile thitu rak ang takmaya ring le rap thlakin han rak taru ruwa chu vele zabang le pangka pate pani point dar kuparal rel zom chuan lungron lum le rum thom kara chuan o anlo chu ve thuaya heti lunglum ri thlabup bup kara natur te thom an han chu tak mewa hi zong arleng nam pasal tha te hu tu pa hian ami chan lu sei parorum dar khupa fin hi achel talo lo maile an lunglum te chuan adel hlum nge nia hriin anaw te hu chu arleng ral hu tu pa chuan a han aw tura heti a han au hnu hian an tan hmun chu som hlasat turin a hril ngal boka heta chi hian heti an ni liam tur anga tre ta chiam ron fin fi pa ron tol mek te hi dar khupa chuan a thalngul koi chungin alo chang ngal run maya heta nge hian atum ni nan ama aya chuai zo ka a trenun le ruai lai hian a thal fang khat na chu a han thla vung ta fu a heti lai hian pangka pale zabang ate point an lo chho ka ve zoka heta chi hian an natur tre thom ron chian tuma ron tol thla arleng nam pasal thakol zet te zinga pathum chu an let nga tol hloma chutia pathum lai an tluk to hnu chuan dar khopala in atum ni na turin athal fang chu a han thla zui le zoka heti rang taka athal fang aka chu nun le na po hian mi paruk te zinga latlu velo pathum te zinga pakhat chu chiang zet main ashoka a chho zongin akil thi le ta saka heti lai hian pani te eroin lungpui pakhat an phen man hlo thunga heti ni lo sela zong heng mi paruk te ron tol thlame khi antify vek ome arleng pasal tha te hu tu pa chuan anaw tir tak te na tur rak thom kha a hre chiang hlea khati rol khan plan che thom la a hre man tlak pok nen ami tir chhuate zuk bi tum chuan a ring a fan ta uaka mase chuti a in phen na lungpui pang chimlam atanga a han bi lai chuan a biang ki ding lam ron thoi thi thot khop chuan thalfang a ron vung ta fu maya heta me hui zong he pasal tharum zethian an mi chan te hian an bum chiang bal ti hi a hre chuak ve ta thuaya hetia hliam atur ve tamaila hi a thin rim ema an mi chan te hi a bum nal hle a hriat te nen an ni an lunglumin a deng ta ni om taka an lo rak ta vak mai kha an le bum na man ru ani ti hi a hei ta lo hlea he mai ba ka anaw paruk atir thlak te hi an him vek to lo top ti la hi a hre chiang hlea an zinga hian tuma hian an tran hmun hi an la ron tol thleng chho le ta ho lo bok nen an zuk thi fai vek tura angai to a mase abiang ki ding lam thi zoi rang toi vut pa a pi lama tum anaw te pathum avat thlek le lai chuan pakhat chu an ni ho chuan an lo potkai ve chia heti lai hian pakhat la ala ron tol thleng ve lo niin avashia he wang hian rang takin an ni ho chu thinrim meng tang hru chungin avafin ta a heti an ho tu pa avawa pheilai hian an zinga pakhat chuan an thlanglam atangin aron pan chho ve le a mase he pa hi athlen china alan chin deuh awangin zaizira tomri turin an zuk hril na samaya mase khovar eng rui to chuan chupa tomna lai chu a chhun chiang ta hlea hei wang hian he pa hi hlo na in aman tlat to pi lama aron tol ngam ta lo ani dar khupa chuan an chet fu tak sham na chu a phur pha ve ta hlea zabang le pangka patela in chet hun an ron thadik chat hle mai bok nen tun tum me hi zong an tan khau zia hi alang chuak le tange ani bera mase pakhat la tol chho chu atom na lai en fi angai ti chu dar khupa chuan a hrekhiawa he wang hian tlanglama achuk hret nuwa zabang ate pani omna lai chu noilama tangin a han lu po theita a heti an han tom khom hnu hian an saklama tom pil reng pakhat chu noilama tangin an han chian zui thuaya mase he pa hi a in phen na lungpui kar hi a biruk deuh awangin alang hlei thei hlek lo maya mase pasal tharil ru chak ngang dar khupa nge chupa thlem chu dan tur chu angai to chuak thuaya heta hian an sir maya lungtum pakhat lian fe mai chu a han tlo lumta a chu vele chupa hlau hlop to si
ati sen tlan chetlak to chu atom na lungpui phe na tang chuan phut zuk pain aron tol lor zuka he hun rei lo te mit khap kar tak tak hi lusei pasal tharo rum le cherang dar khopa chuan chetlak nan alo mang man ta ani dar khopa thal fangin chu pa tak saron lor lai adek veilam ron lor zau ahan ka fu chatlai chuan chu pa chu arak na satamaya he pa hi adek vun le amai ru inkara dar khopa thal fang hian athila anar ko na atlang chhorung maya heti anatur arak na satle lai hian achung lamatom a thian tela chuan anron aw tur renga ma se he pa hi tol chuak ngam to lovin a omna huna chuan anatur chu atal ringot to a heti liam na tak ator lai hian athisen la chu a hor hok renga heta me hi zung re nga ngai lovin azal don titi tamaya chuti anaw te mang ang tal ta chu ati nge ni an ho tu pa la chu aliam atanga thisen chuak are lei theilo nen athin rim lutuk chu ain ro saku kup to a ma se heti arak chiam hian sorna anei lo zi hi chop chilin alang chu ani bera anni hi ron tol chuangam an ombik lova hi dar ko palain ashria ta wangin thalphla lovin an pathum hian an changzui tlat mai boka ma se arleng nam pasal tha te ho tu pa chuan annaw chu thitura kalsan a hre hle nge ni thok le khata anaw la dam pali tenen chuan an tom na sir ton atang chuan an ron zuang chuak ta phut maya heta meu hi zong pangka pale zabang ate pani chuan kama sak tur ber an shelo teu hlea ma se dar ko paberin an ho tu pa ti hai rual lo alo ka kun tak ngo ya chuan anni pani chuan midang pali te plan che zui lai te zinga pani chu an pluk na lungkar vai vut bo phut sap khopin an kap thlule man ta shrama heti lai hian pani te ro mong ko thapui nen tlang chip lama an plan pil man shrama he mi te hi dar ko poin akap man ta bik lova ma se atho khatna lusei pasal tha mi hoi sen pathum te chuan an che thata jok ti chu an hrangal kiwa hei wang hian anni ho hi an hoi senin ral rel la an thiam hle ti an hra chung hian an lom viawani dar ku pachuan pangka pale zabang ate chu a han hui zowa heti dar ku pan hria tirna aron pek ta ka hi chuan nunglama an han tol zui diala reilawa an sak maya liam tura la rak ruai reng arleng nam ho tu pa le anaw te chu an han ve chholea dar kupan adeka aka le an ho tu pa te hi an lo la che thei ti an hre ta wangin an fim khur chholea ma se nai deuh taka an han ve to lai chuan an ho tu pa lo la tlureng keleng le ui thin chu an han hu chiang ta thuaya heti la hian pakhat la vai chu to chungin arum dat renga heti an thom an han ngai thlak chin ta ka hi chuan dar ko pachuan thom nei e lovin a han ve nai le ta a ma se heti an pluk na a han thlen chho nu hian an ni pani hi che thei tur an lo om lo ti a han fin fia thuaya an chu ti ta ka chuan an ni pani liam la tur rum ngat reng chu an milulak chem chuan an han sa jal zui thuaya chu minu chuan an ruang te chu an dap chiang ta thuaya heti an dap fi nu hian an ho tu pa samim ipatang hian neital lung an han phura he mi nu hian an ni pathum hian bukrem tur an zong zui ta ani